Dunque, lo spettacolo si chiama 'Na Munera Cuntignosa, appunto di Umberto Castaldi, che presentiamo questa sera. Nasce da un'idea originale di Luigi Pirandello, che sullo stesso soggetto scrisse una delle più rare commedie a contenuto brillante, L'uomo, la bestia e la virtù. Castaldi, partendo da quell'idea, ha trasposto l'ambientazione da siciliana a napoletana, sviluppando un intreccio di situazioni sempre brillanti, a volte anche esilaranti, inserendo un gruppo di personaggi che niente hanno a che fare con le maschere pirandelliane, mentre sono facilmente riconoscibili in alcuni caratteri del nostro popolo. La vicenda che vivono gli attori racconta di una nobildonna napoletana completamente trascurata dal marito e per questo coinvolta in una relazione amorosa col maestro di musica. La situazione rischia di volgere al peggio quando poco prima del ritorno semestrale del marito, burbero comandante di navi, la donna scopre di essere incinta. I personaggi si trovano nella condizione di trovare un rimedio per evitare lo scoppio di una tragedia che sembra inevitabile. Raccontare altro della trama sarebbe perfidia, quindi lasciamo a voi la visione della trovata risolutiva del finale sorprendente. Un'ultima raccomandazione. Come ben sapete voi siete persone di teatro, vi preghiamo di spegnere i cellulari oppure per esigenze familiari di abbassare la suoneria per non intracciare sia l'apparecchiatura che il lavoro stesso dei compagni miei di scena ci hanno messo in questi mesi. Grazie, buonasera e buon divertimento. Guardate qua, guardate, mi pare un campo di battaglia. Questa è nata giornata, eh? Mamma mia. Forza Lucia, non ti avvilire e accomincia. Giusto il tempo di metterti un po' in ordine. E poi comincia l'opera di pupa qua. Bella, quanto so bella. Mi pare Greta Garbo che si appresta a girare una scena d'amore. Specchio, specchio delle mie brame, ricia verità, sono o non sono la più bella del reame? State accorta come risponde, che se no ti schiatta una scarpa in faccia. No! Scostumata! Abbiamo messo i porci a pasteriare. Questa non è una casa, è uno sfizio di riposo, dove la collaboratrice addomesticata, invece di fare il servizio, si vroccolea e si spicchichea. Ecco brava, ma senza fare il rumore, eh? Mi puzza ancora di sonno e mi sono alzata solo per una soluzione fisiologica. Vado a fare lavaggio. E lo sapevo, ma che ti devo fare come a Volga? A Maia Russia. E là ti vanno a Singapore, Siberia. A Volga, cioè la gentarella come a te, senza distruzione, alla quale bisogna parlare semplice. Insomma, mi sono alzata per la soluzione fisiologica. Che cosa? La pisciarella. Ma capite, ma a roba però mi torno a coccare, perché devo far riposare ancora un poco lo stanco membro. Quindi non fare il rumore, perché non voglio essere scongioliata per il riposo mattiniero. Vabbè. E fra un'orina, un'orina e mezza, scegliami con l'aroma del crema al bustolo, quello che più lo mandi giù e più te lo tiro su. Ma raccomando, portami una bella tazzulella. E al signor Antonio gliela devo portare una tazzina? Una tazzona? Quello mio marito può asciugare. Ce ne volesse un sicchio. Allora io vado, e mi raccomando, non mi scongioliate. E facciamo i servizi facendo il rumore in silenzitudine. E chi sarà? Forse il principe azzurro venuto a conquistare la sua bella Cenerentola. I sogni son desideri. Permesso? E come siete trasuto? E mi ha pensato questo tavolo. La porta era solo appoggiata e sono entrato. Mi dispiace solo di averti fatto spaventare. Lo spavento non c'entra. Voi dovevate bussare e anche se la porta era aperta dovevate sentire avanti. Stiamo facendo lo scarfaletto, stiamo facendo... Per fortuna sono in disordine solo con la capigliatura. Ma che saccio, poteva stare benissimo in disabille. Forse a Nura. E sai che cria? Eh già, chillo poi 'o gatto quando non arriva 'o lardo dice che feta. Insomma, che volete? Sono venuto a lasciare la chiave di casa. Lo sai che da quando l'ho perduta non me la porto più appresso. E ci stava bisogno di trasì. Bussavate, mi aspettavate sulla porta e mi davate la chiave. Allora, e quando fai Santa Lucia, c'era la porta aperta e sto trasuto. E avete fatto male, guardone. Non ti rispondo perché sono una persona seria. Il tuo mobile è troppo bello. È inutile che vi offendete. Non voleva dicere guardone perché stavo guardando una bella femmina. Ma... Addosso. Stacca! Ma fatta la oi! La bella femmina. Volevo dire che tengo una casa sotto in coppa. E a casa quando sta in disordine è come una femmina onesta che non si può far vedere nella sua intimità. Insomma, è come se l'avessero violentata. Ma che stai dicendo? Violentata? A chi? Alla casa! Ma si sembra che stamattina, Lucia. Sembra che suona. Comunque mi ha lasciato una chiave chiave venne. Perché se si scende signore e trova la casa ancora in questo stato, succede 48 e sta piglio con me. Vabbè, vabbè, ah, te la lascio qua, vedi, la metto sul tavolino. Però noto con piacere che ami il tuo lavoro, ami la casa. Ah, si tenesse una casa pure io. E perché? Non ha tenuto una casa? No, non la tengo, né come intendi tu, cioè di proprietà perché è di mio fratello, e né come intendo io, cioè la famiglia, il focolare. E beh, e pa famiglia facete ambressa ambressa, avanzurati e appicciato focolare. Menzù, e a fratello chi ci pensa? E sono solo pure io. E chi ci fa fare? Chi te a me? E perché potete fare quello che fa una moglie voi? In un certo senso, sì. Con vostro fratello? E che schifo! E beh, facessi una faccia pacca. Posso fare quello che fa la moglie, nel senso vado alla casa, preparo da cucinare. Quello è giovane, guaglione, sai, e poi è figlio di secondo letto. E tra ospedale e università va innanzi a rete. E quando torna a casa deve trovare tutto pronto. I cacciotto. E lo sapevo che ti avrei trovato qua! Uè, carissima Carlo, buongiorno, ben svegliato. Ben svegliato un corno! Mi hai svegliato tu con le tue lucubrazioni! Senti, ma quando se l'ha da solo sto povero uomo sta tazza di caffè? Ma quando si malpensa? Oh, Io malpensante? E tu sei un ipocrita? Ipocrita? Sì, ipocrita e scroccone. Ah, ma fa attenzione proprio poi, s'arrognano in mano. Ma io stavo dicendo a Lucia che... Sì, che non hai una casa, che non hai una famiglia, devi pensare al tuo lavoro, stavi cantando le gioie della famiglia. Ma questa è una litania vecchia, Totò. Potessi pure cagnare canzone. Ma è la famiglia, poco ci credo, perché... Se fu caffè, amo. Basta, mi avete offeso abbastanza. La cara via la farmacia. Tu hai tornato caffè, che su cosa lì, saprò qua sporca. Oh, caffè mi sape cioccolato. Già manca la casa. Lucia, ma lascia perdere, anzi ricordami che da domani useremo solo miscela arabica per il caffè che offriamo al dottore. Perché lei stamattina è stata accusato dei commenti? No, no, ma non ti disturbare, date il mio piglio. Tu te piglio il caffè. Piace, ti famo piglio. Tu te piglio. A me non mi piace nulla poi. I dai che stamattina ti piglio il caffè. Io poi, io mi vado, no, poi. Ti vuoi spicciare un po' presto il caffè? Volevo vedere come finiva l'incontro. E l'incontro lo faccio con te, però vinco io, perché trovo un cazzotto in capo e ti sbatto in terra. Oh, non mi permettete. La donna non si tocca nemmeno con un fiore. La donna? E perché io che sono? Un cuoppo all'essa. Oh, è cuoppo o non cuoppo? Non vi dimenticate che sono sempre una signora. Tu si innalzi qua caffè io insieme a chi tu là. Ah, Basta, no. portici un caffè che se la guadagnata. Ma fatti sfugare e mi sono calmato, eh. Ma da domani niente. Va, va, piglio un caffè, va. Tu proprio offese che la maniera. Ma dai, non fare l'offesa. Anzi, per farmi perdonare, te lo offro anche domani. Ma dopodomani lo spazio chiude. Ma noi facciamo una bella cosa. Tu mi dai il caffè e io te lo pago. Ah, bella idea. E poi fare la porta ci Gambrinus. Ma che le pigliano un caffè a casa mia? Ma non fraintendere. Tu la mattina prepari il caffè per la tua famiglia, no? Ne prepari una tazzina più per me e io te la pago. Certo, che bella pensata che ho avuto, brava! E facciamo un'altra cosa per completare l'opera, eh? Visto che tu non hai una famiglia, non hai una moglie, mezz'ora al giorno ti presto la mia quando tu ritieni opportuno. No, no, tua moglie no, per carità, per carità. Ah, mia moglie non è cameriera, sì. Che c'è azzecca cameriera, da tazzina di caffè, voglio. Ma il caffè non si fa da solo, lo fa la cameriera. E tu soffrisci gratuitamente delle prestazioni di una persona che io pago profumatamente. È meglio che mi sto zitta. E fai buono, eh? Perché so che pure quelli che tu consideri quattro pidocci. Che se fosse stato a me, già ti avreste fatte fare valigie. E invece no, la mia signora deve tenere la cameriera. Che cura e governa questa casa. E che serve la signoria vostra come prevota Ma con all'altare. piacere. Perché chi ve lava i calzettini, maglie lane, mappine, mutande? Va, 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 mi fate una culata sana sana. Ma non eri andata a fare il caffè? E sta tagliendo. Eh già, perché io non mi posso permettere il lusso di mi fermare, no? Devo continuare a fare il mio lavoro. Non posso aspettare vicino focolare casa fa. E tu che digli a fare? Che fai l'impalato come Mamozio? E voglio vedere come finisce l'incontro. L'incontro finisce quando non neanche il caffè stamattina. Dritti. Va, valla a pigliare, va. Ma che cos'è tutta questa moina? Buongiorno signora bella. Buongiorno. Ma è mai possibile che una signora non si può neanche scamazzare un poco di pisellino mattutino nel lettino? Ha faticato a rimini nell'acqua dell'Arno stamattina. In capo tu scamazzasse un pisellino, ma con martiello. Volgare, schistimato e zandraglio. A così si proferisce buongiorno alla tua signora. Scusami cara se sono stato modesto, ma da domani rimedierò. Andò, ma quando vi... Caro dottore. Cara signora. Siete venuta anche questa mattina a sgraffignare il caffè? No, cara signora. Sono venuto a lasciare la chiave con la preghiera di consegnarla a mio fratello. Ma mo dopo vi disturbo. Ma no, Totò, tu lo sai, io aspetto te la mattina per prendere il caffè. dai. E poi Luci già l'ha fatta. Se non può pigliare si adatta. Quindi. Tanto vale che mo piglio, so sa dai to. Ma pure non va pigliare con la Lucia, che l'ha fatto con tanto amore, eh. Ma se tu non riesci proprio a te sta zitta, mi fa piacere parla come t'ha fatto mamma. Mamma mi ha fatto campagnola della campagna. E io cerco di parlare come si deve per non ti far sfigurare. Vuoi fare una bella figura e perdere proprio la lingua. Si provi malamente. Non parlava così quando volevi scardinare gli scuri del mio cuore. Ma lui ma tu... Signore, ci la finestra con piacere, sì. Avete chiuso? Ha chiuso. Ah, su, signore, non vi arrabbiate, su, quella dove scherzava. Anzi, faccio una confidenza. Dica. Manco poc'anzi. Ad avrei a me. Manco poc'anzi. Ad avrei a me. Cagniamo disco. Poco fa, Antonio mi diceva che vi vuole bene ancora come il primo giorno che vi ho incontrata. Oh, vero? Sì, ma come vi siete conosciuti? A proposito, a Lui era proposito. appena diplomato al conservatorio ed ebbe una supplenza per insegnare nella scuola media di Pollena Trocchia. Io cantavo nel cuore della chiesa e lui io... Faceva caldo? Ah, cavolo. Lui io suonava l'organetto. E io breve ti passavo come piattino. E fu là che ci incontrai, ma durante la messa vespasiana della sera notturna. Tra l'olezzo dei giardini in fiore. Vespertina, lui! Non te le scordate, eh? Vespertina, ma perché? Ma così si dice? Si è sempre detto così, quello che hai detto tu ha un altro significato. Scusami, ma io ogni tanto me lo mentico. E non lo devi dimenticare. Dunque, fu alla messa vespasiana. Vespertina, Tony, vespertina. Allora, Mi mangia gli occhi la lingua. Dunque, fu alla messa vespertina che ebbi la fortuna di incontrarla. Io cercavo una stanza e lei me la offrì nella locanda gestita dal padre, con l'intesa che le avrà fatto lezione per conseguire la licenza media. E quando tornavo a scuola allora mangiavo. Io ci buttavo in stanza sola, le sigarette, si poteva fare solo piscitello fresco, babà, e me le lanno con caffè. Basta, sto a posto, sì, ci trasmetto niente più. Manco il caffè. Meno male, a così oggi sparagni cucinare. Il pasto rientrava nella retta e sigarette ovvero mi buttavo in E nascosto. con le sigarette ti ha conquistato. Serraglio senza filtrazione. Io serraglio ti mannasse, mi ha costretto a sposarla con l'inganno. Sì, e perché? Mi facevo una corte serrata e un giorno nella mia stanza, dopo avermi servito un lauto pasto, lei cercò di abusare di me. Lei di te. E che volete? C'era la gioventù giovane. Ah. Sì, lei di me, e in quel momento entrò il padre. Ed ho miei dubbi che fu una combinazione. Ti voleva uccidere. Ma chi? Mi buttò le braccia al collo ed oltre ad accusarmi di volerla violentare mi disse: figlio mio, che stomaco che hai tenuto! Ah. E perciò mi sei piaciuto subito! Per la tua brutalità mascolina! Per la tua violenza! Ma violenza! Mi tengo ancora segni, con i segni del tuo amore villico! Ah, ma si bugiarde! Eh? Quando mai abbiamo fatto l'amore nel villino? Mai, hai ragione tu. Vabbè, va, ti lascio i vostri ricordi. Se dimmi tutta. Buongiorno signore, che omaggi. Ossequo. Ah, Madonna, si vede. Ma non si fa l'abbraccio! Ma ho detto che non potete entrare, ma è preoccupato! E non frenare come una gallina che sto aspettando, ho bisogno di parlare subito con il maestro. Vieni, vieni! Però mi stia vicino. Tranquillo, sto vicino a te. Buonasera. Buonasera. Scusi l'intrusione, ma io dovevo parlare con il maestro, sono entrato di prepotenza. Ah, ieri. Stai zitta, Pantesca, lasciami lavorare. Mo chi sta a busco? Io. Come ti permette di trasire in da casa mia, eh? Mo mi scordo che sono una signora e che l'ospite si piglia pesce in faccia ma sono dopo tre giorni e te lo solleve tutte le scale, hai capito? Come ti sei permesso di venire qua senza essere invitata, eh? Azzo! Quando ci faccio poi, eh? Io la prego di perdonare la mia gaffa, ma io l'ho scambiata così per giudicarla frettolosamente, l'ho scambiata per la fama di Sciambra. Mi faccio sciambo! Ma si vede subito che era anfitrione. Anfurore a me! Anfitrione, Domenico voleva dire la padrona di casa, di questa casa. Ah, beh. Perdoni la superficialità di valutazione, le chiedo venia. Oh, mi dispiace assai, ma già abbiamo dato la Croce Rossa e poi non è che ne tenga assai e quindi non ve lo posso dare. Ma cosa? Che è? Quello che mi avete chiesto? Quello che sta qua, no? Nelle venie, il sangue, no? Chiede venia, chiede scusa. Ah, appunto! Oh, vabbè, io avevo capito, pure se la signorina ha parlato in spagnolo. Quanto è simpatica la signora. Allora, belli gli occhi vostri, grazie. Dunque vengo subito al tema della nostra venuta. Io ho urgente bisogno di parlare con suo marito. Non signora. capisco cosa ci sia di tanto urgente, ma non si fa così irruzione in casa altrui, eh? Pure perché potete fare male. Ma in che senso, scusate? È perché potete fare un ruzzolono, rocioliate e struppiate. La signora ha un carattere faceto. E facete ambrezza, spicciatevi a dire quello che volete, perché noi la tenessimo che fare. Stia buona, però faccia calmare sua moglie. Sì, sì. Io le chiedo scusa per questo, ma ho urgente bisogno di parlare con il maestro, assolutamente! Non capisco cosa sia tanto urgente. Comunque mi dica, si accomodi, prego. Grazie, io sono Domenico Frettella e non amo perdere tempo perché il tempo è danaro e sono un uomo d'affari, li faccio e li faccio fare. Una cosa ha poca importanza. Mi lasci finire. Fallo finire, Tony. Grazie. Nella mia attività vi è anche quella di scoprire dei nuovi talenti. E Lisi è un talento straordinario, guardate qua, bellezza e bravura, ha una voce di grande duttilità. Il suo repertorio varia, pensate, tra canzoncine per bambini e brani d'opera. E modestamente sono riuscito a farle ottenere un importante contratto con una compagnia di navigazione per far sì di deliziare i crocieristi durante il viaggio. Eh sì, perché bisogna saper cantare di tutto. Certo. Dalle romanze a Maramò perché sei morto. Facciamo un po' pappetta. Luisa, apoplettico. Ma lasci perdere, la prego. Noi intanto vorremmo preparare, se permette, uno spettacolino, ma con il suo aiuto. Ed ovviamente, maestro, dovrà aiutarmi lei. Ah! Sta passando un guaio negro! Ma insomma... Non mi dica di no, ascolta prima la mia voce. Che gelida manina se la lasci riscaldare. Oh, ma come ti permette? Tony, questo fa l'oncipeto. Vuole un contatto carnale con la mano. Ma no, mimava un atto mentre lei interpretava un brano d'opera. Se mi te sta a fare la preoccupa. No, vi prego, Andiamo continuate. avanti, sì. La mi sorella si fa fare sol sol fa. È una bella sporcacciona. Anzi, o diciamo zoccolella. E voi che ci dà così senza scorno. Dici, ma che Ma non dici? hai No! sentito? Ha dato delle note senza un senso compiuto! Dice, la mia sorella si fa fare sul sofà. Ma a parte tutto, vanno vicino un po', scusate. Senta Domenico, è inutile continuare, facciamo una cosa, vada di là nel mio studio, faccia riscaldare la voce a Lisi che io vengo fra poco. La ringrazio maestro e mi raccomando, la faccia calmare. Prego, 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 Lisi, prego. vieni Lisi. vieni. Io vado, maestro. Prego, prego, Però accomodatevi. lei non tardi troppo, eh. Prego. Perché lunga l'attesa e non induge ancora oltre. Amen! Cannibalo! Ma vuoi finire con la brutta figura? Vuoi riflettere prima di parlare? Senti, andò tutto quello che dici tu. Ma caccia chi li lui, eh? Questa è una casa onesta, una casa ignorata. Luisa, ma stamattina non dovevi uscire tu? Oh sì, devo andare dal coiffeur a ristrutturarmi un poco. Allora vai all'officina della Pinacoteca di Capodimonte. Ma che sei uscito di sennolo, ma come? Dalla torretta mu fai a sbattere a Capodimonte. È troppo lontano. E poi già che sta pina coteca, coteca, come dico, io non la conosco. Ma no, è un modo di dire, dicevo per... Quello esiste! Oh, ti ho detto che mi trovo bene da scisci. Della testa, lo stilista, che fa sì che ogni uomo... Ah, è una conquista! Pure poetessa è diventata. E che vuoi fare quando uno è moglie di un uomo di cultura? Si mette a zappare la terra. Non capisco perché continua ancora a fare lo spirituale. Però se tu credi che questa Pina Coteca, Cuteco, come cavolo si chiama, no? Mi può fare più bella. Io ci vado con te. Eh? Ok, ma va dove tu? Da Lulù, Biciù, Sciusciù. Anziché te fa capi la faccia, fatte cagna la lingua. Sì, se potesse cagnare qualche cosa del corpo umano della persona. Tu devi cagnare! Non essere volgare! Poi che tiene un mariuolo in corpo? Volevo dire, mi sta cagnando solo la capovera. Professore, scusate, ma fuori ci sta una signora che vuole parlare con voi. Una femmina di sesso femminile. Penso che sì. A meno che non è un travestito. O vedi, fa pigliare in giro pure la cammarera, no? Non rispondo, perché non mi ammiscolo con la servitù. La femmina? Sì, e sta pure molto agitata. Oh. Ma io non aspetto nessuno. E forse sarà qualcuno che è venuto a portare sigarette a zuppetelle e fasulla. A bene trasa, a scippafa. Luisa, ricordati che sei una signora e moglie di un professionista. Scusami, scusami, ma io ogni tanto me lo scordo. Tanto chi è? Sì, la moglie del capitano Lupone. La marchese Esposito. Ah. La marchese Esposito è che padrona. Forse sarà venuta a pagarmi. Sai, io faccio lezioni di musica al figlio e di canto a lei. Forse. La marchese Esposito! La marchese Esposito che è a casa mia! Andò! E come la presentando? Quella fa parte dell'aristocraziella! Ma può menare nell'alta società! Andò presentando. Sì. Non è il caso adesso, vedi, non sei molto presentabile. Vai dal parrucchiere, sì. Intanto dica alla marchesa che tu vuoi incontrarla. E va bene, cara, hai ragione, non sono molto ristrutturabile. Allora facciamo una cosa, io mi vado, eh? Però tu prendi subito un appuntamento. Sì. Andò, fammi contento, ti prego. Io vado, vado. Vai. Entra la signora e prima si riesce a tirare sto capo in terra. Prego, contessa, si accomodi. Sì. Sì! Brava! Ha sentito maestro che ne dice? Oh, zitto sangue! Cosa? No, dicevo, il canto lì si ce l'ha nel sangue! Ha visto? Io non mi sbaglio mai, lo dicevo! Eh? Piaciuta? Vuoi ascoltare No. qualche altra cosa? Ho capito il valore della sua pupilla. Bravo! Facciamo una cosa. Sì. Ci incontriamo domani per programmare le lezioni. Domani? Domani. Puntuale? Sì, Ci sì. vedremo. Grazie maestro, Prego, prego. arrivederla signora. Mamma mia. E con sicura fede io aspetto. Allora sì? Sì. Ne sei certa? Certissima, ecco il risultato. Positivo! Oddio! È atroce, sono finita, perduta. Non c'è più rimedio per me, solo la morte. Ma no, amore, non fare così. Se ti avvilisci è peggio. Ma come faccio a non avvilirmi? Ho le nausee, i conati, lui arriva oggi e un conato posso farglielo in faccia. E tu non farglielo? Come se dipendesse da me, quando viene non riesco a reprimerlo. È tutto come quando aspettavo Nonò. A proposito, dove sta Nonò? L'ho portato dalla nonna, non voglio correre rischi, sai, il bambino mi imita. Sicuramente lo avrebbe fatto davanti al padre. Lui questi sintomi li conosce bene, capirebbe. A proposito, che arriva oggi? Sì, alle 5. E riparte? Domani. Domani, oddio! Domani già parte. E quindi ha solo questa notte per porre rimedio? Sì, ma lui non me lo consentirà, come le altre volte. E sa che farà? Con un pretesto qualsiasi, anche più futile, bisticcerà andrà a dormire in un'altra camera. Ma chi sta è fessa? Torna dopo diversi mesi. Domani riparte e se ne va. Ha l'opportunità di dormire con una femmina come te e se ne va a dormire in un'altra stanza. Come vedi non ho scampo. E poi lo vedi anche tu, no? Ma non riesci proprio a controllarti? No, te l'ho detto, è una contrazione che mi prende qui e arriva fino alla bocca. Vedi, disgusto anche Ma te. no, ma no, amore, ma no. Sta fermo, può entrare la cameriera. Già quando sono entrata mi ha squadrato dalla testa ai piedi come se potesse vedermi dentro. E chiediamo se ci ha visto di che sesso è. Sciocco. L'H, l'H va aspirata come se il diaframma fosse compresso come in un abbraccio. Proprio come mi stava facendo vedere. Appunto. Ma cosa vuoi? Scusate se interrompo la lezione diaframmatica, professor, ma fuori c'è il dottor Mistura. Non è voluto entrare perché sta ancora preso collera da stamattina. E che cosa vuole? È venuto a riprendersi la chiave. Volete, se permettete, gliela riporto. Ah, il dottore sta fuori. Il dottore sta qua! Il dottore sta qua! Sta qua! Digli di non andare via che gli devo parlare. Vabbè, lo faccio entrare subito. O volete prima finire la lezione? Falla entrare fra qualche minuto. Vabbè. Allora ci dica che ti tengo diaframma occupato. Io qualche giorno di questi do un calcio dove dico io la sbatto fuori. Lascia perdere, ma cosa vuoi fare con il dottore? Voglio chiedere che cosa possiamo fare. Ma così dovrai dirgli che tu, che io... Non ti preoccupare, il dottore è mio carissimo amico. È una persona seria e anche uno stimato professionista. Va bene, come vuoi tu. Ora vado, devo ancora prepararmi per la cena. Sì. Ma ti prego, non abbandonarmi. Ma come potrei? Sai, tremo al solo pensiero di rimanere da sola con lui. Perché non vieni a cena da noi stasera? E che scusa trovo con mia moglie? E porta anche lei. Non sia mai, tu non la conosci, è una donna volgare. E senza il senso della misura. Benissimo, il tipo ideale di mio marito, così non avrà occhi che per lei e non si accorgerà delle mie nausee. Il dottor Mistura! Permesso? Prego, dottor. La marchesa Esposito stava andando via. Oh, piacere, Antonio Mistura, onorato di conoscerla, folgorato dalla sua bellezza. Grazie. Ma ho sentito che stava andando via. Ho piacere ad accompagnarla alla porta. Sei molto gentile. Totò, accompagna la marchesa alla porta. Prego, contessa, da questa parte. È chiaro, congeniale. Mi sono sembrato abbastanza gli insulti di stamattina. Totò, tu mi devi scusare, stamattina sei nervoso, tu lo sai, sei il mio migliore amico. Ya, che ti manchi? In che guardi sei cacciato? Chi io? Sì, Totò, in un guaio serio, hai ragione, in un guaio serio. Allora, fatto, è grave. Sì, però mi raccomando, Totò, da questo momento tu non sei un dottore, ma sei un prete. E tu sei un salano, ma come un prete? Sì, sì, perché quello che ti dirò è legato da un doppio vincolo. In primis sei un dottore, è legato al segreto professionale. E in secondis ti nomino mio confessore e non potrai mai divulgare ciò che ti dirò. Pena la scomunica. Sì, si chiama Ambrosia e ti faccio ricoverare nero, perché ti asciutto pazzo. Lo saccio, lo saccio. Sto dicendo che ne per sta vita, dopo non mi raccomando. Ma ci capito, tu perdi tempo, io me ne vado. Ma dove vai? Dove, dove? Vieni qua, vieni qua. Ti dico tutte cose. Ecco. Ah, sì, Su, su. Sì, sì, sì. Totò, Lupone ha due case. Ah, poverino, sa quando pagate le tasse. Ma chi è sto pacchiotto? Lupone, il capitano Lupone, il comandante dell'Achille Lauro. Antonio Lupone, il capitano Lupone, comandante dell'Achille Lauro. Non lo conosco. Vabbè, non fa niente, ha due case, uno è qua e uno al Vomero. Ah, ci capite che te due case, ma noi c'è un po'. Ma come già un butto allora, mannaggia la miseria, un uomo ammogliato, padre di un figlio, una moglie che la farebbe la felicità di qualsiasi uomo che ne sono affanata a casa, cunata e ci fa tre figli, capisci? Tre. Capisci? È uno che pazzi malamente. Ma non pazziato no, con l'amica tre figli. E chissà quando ancora. E che la moglie una e non ne va più. Ma pare giusto. Scusa, ti sei accorto. E si è accorto proprio che la moglie. Sai che fa quel malandrino? Quando torna, con una scusa, con un pretesto, si incazza e se ne va a dormire nella stanza. L'indomani riparte, Totò! E non succede niente. Azza, uno non capisce i film, né? Perché è femmina che là, se la vedi è brutta e volgare. Si trucca come una sgualdrina e non sa una parola di italiano. Ma fosse tua amore. Sono pazziato, sono pazziato. Oh, però un ritratto di tua moglie. Oh, oh. Sai che sta facendo? Chi è che mi vuole fare la ritrattazione? No, dicevo al dottore che non c'è un tuo ritratto in casa. Buongiorno, dottore. Signora. Certo, il salotto con una mia raffigurazione è tutta un'altra cosa. Museo degli orrori. Caro dottore, Cara signora. quando si dice la combinazione, giusto appunto volevo un vostro visitamento. E non vi sentite bene? Come, come? Sto benissimo, grazie. Volevo sapere solo una cosa, ma com'è che io sembro una lupa malandrina? Che? Una fotente di fame, dottore, ma non capito l'italiano! E giusto appunto sto facendo un corso serale per aggiornare il mio vocabolario. Ah. Ma per quanto riguarda la vostra lupa malandrina, non vi preoccupate, vuol dire che state bene e segni salute. Saluto. Proprio saluto. Ciao ciao. State buono tutto, arrivederci. eh. No, signore, diceva salute, non saluto. Non salutate manca, e siete pure schistimato. State buono tutto. Cara, il dottore non sta andando Ma via. hai sentito? Ma, ma come ti sei combinato? Che hai fatto sta fa? Ti è piaciuto il risanamento? Eh? E lo sapevo che ti sarebbe piaciuto. Questo ha detto Scisci, questo è il look che ci vuole per le serate mondate. Mondate. Sì, le serate che uno va con la gente, va nei luoghi pubblici e non va ritirata a casa. Ma forse volete dire serate mondane? Giusto appunto, dottore, cercate di muovere a fare sto corso Eh, l'italiano. ma come, signore? Ma quale serata mondana dobbiamo andare? Come? A Como. Come? A teatro? Viene a teatro a Como. No, a Como, a Napoli, dottore. Stamattina, passando per la galleria, ho visto la locandiera. Di Goldoni. No, no, del San Carlo. La, la locandiera di San Carlo. Dottore, ma che ti da ridere? Sarete pure un uomo di medicina, ma siete ignorante proprio forte. eh. Allora, però, siete scusato perché voi non frequentate un uomo di, di scuola, non potete sapere tutto il fraseggio italiano. Andò, spiegaci un po' tu. No, no, meglio ci spiego tu perché tu ti sai spiegare. Dottore, allora, la locandiera è il manifesto che stanno fuori i teatri. La locandina, la locandina di San Carlo. Giusto appunto, e tu che sei un professore la conosci. Signora, chi si rappresenta a San Carlo? Mo sento io. La forza dello stentino, un'opera con la lira. Ma che ti dà ridere, ma proprio riusciamo a malucco proprio. Boh. Cara, noi stasera non possiamo andare a teatro. Ma perché? Perché tu avevi espresso un desiderio e io te l'ho esaudito. Che hai fatto caffè? Con la macchinetta espressa. Ma faccio una bella tazzone lo Non gira che se non capisce. Tu avevi espresso un desiderio, volevi andare a casa della Marchese Esposito. Io mi sono fatto invitare al cena e stasera andiamo a casa loro. Sì, intanto, da quando frequenti troppo spesso il dottore, qua, oi, non sai manco tu più buono parlare l'italiano. Non ci capito che ricca? Abbiamo casa della Marchese Esposito. Mamma mia, bella, che onore! Bravo, bravo, bravo! Io devo andare a cambiare look! Vaco, vaco, scusatemi! Bravo, bravo, non me l'avevi detto. Stasera va a cena del grande amatore. Sperando pure che questo cambio non faccia una faccia di pacchera per come tratta la moglie. Ok, a te che te lo porto. Ah, non mi ha da portare, invece sì che mi ha da portare. A me che non da partire, ma che parente forse? Parente proprio no, ma come t'ha già detto, Totò, eh? Ma Tu eri la signora Lucconi? Ricordati che sei in confessione. Sì, sì, non può scordare, non ti preoccupare. Però è una cosa, non capisci che? Se tu e la signora Lucconi siete amici, ho fatto con marito un nato, non dovesse fare piacere. E invece no, e invece no, Totò, qua c'è il nocciolo della questione, nocciolo, nocciolo, come si dice? C'è importanza la nocciola, nocciolo. Però se proprio lo vuoi sapere, poco bene da noi ci facciamo miserare. Sì. Totò deve toccarla, se no è finita, è finita tutto e sono costretto a fare un macello. Ho capito, io ho capito. Puoi costringermi a commettere un delitto, è vero o no? Ma guarda delitto che si po' che sangue va in terra, sì, per favore, non ti arrabbiare. Vieni qua, siediti, calma, tu. Ah, andiamo per ordine. Allora, l'amicizia con la signora Lupuna è stata più che un'amicizia, tanto da generare qualcosa che farebbe capire al marito che la moglie ha una relazione. Sei di un'intelligenza mostruosa! E generatore sei tu. Bravo, tu quasi bello. Quando fai schifato? Ma io mo una cosa voglio capire a te, eh. Amico buono. Il tuo aiuto mio. Eh no, questo no! Io e creatura l'aiuto a nascere, non ne ciro. Ma che capite, Totò? Io non voglio farlo abortire. Vorrei che tu in qualche modo costringessi al marito a non fare un ninna nella stanza. A così si comincia suo fatto. Insomma, Totò, o marito, fu marito. Poi c'è una bella siringa afrodisiaca, che dici? Totò, e non ridi, non ridi, sono la carneficina, comincia te, capito? Na, Totò, Totò, ma si può fare qualcosa? Ah, tenteremo. E in che modo? Tu dove vai stasera? A cena del grande amatore, Sì. no? Ah. Non credo che vai a mani vuote. No, portano un dolce. Allora tu quel dolce me lo porti in farmacia, così lo tratterò in modo che servirà al nostro piano. Ma amico va a no? E beh, io disputo in da noce perché capisco che non connetti. Ma come piace la vita maniera a me? La avvelenerò, sì, ma d'amore. Oh, che bella pensata, brava. Così ti saremo eterni, io e la signora Totò, sto nelle tue mani. Vabbè, vabbè, non ti preoccupare, portami il dolce, adesso ci penso io. Va bene, Totò. Mi chiamo la chiave. State buono. Ciao, non ti ciao. accompagno perché conosci Non la ti strada, eh. non ti preoccupare. Luisa, Luisa, dove sta Luisa? Che sta facendo? Luisa! Torno dopo sei mesi e tu così mi accogli, senza un po' di voluttà. Ma non sei contento di vedere? Eh certo che sono contenta di vedere, ma si trasa signora, invece che voluttà ci fa volare là e sono dolore panza. Eh vabbè, che problema c'è? Potrei sempre presentarmi come un lontano parente. Eh, quello secondo te ci credo. Insomma, tu perché stai qua? E perché sto qua? E io che ne saccio. Ma per incontrare te, io so, mi fa fanciulla. Ma allora mi va bene. Tu sei il tormento e l'estasi della mia vita. Sei la mia isola felice, sei la mia oasi incantata, sei la mia... Pasta e fagioli. Papà, pa, pa, pasta e fagioli. E so che ti piace tanto. Sì, sì, ma con le cocozze. Eh vabbè, con le cozze senza cozze, baciami. E come disse Garibaldi, oh bebè, oh bebè, obbedisco. Ah, qui ci si sollazza, eh! L'H va aspirata come se il diaframma fosse compresso come in un abbraccio. Ma proprio come mi stavi facendo vedere? Giusto appunto. Brava, eh, mi rubi il mestiere. Sapito con me, professore, per arrotondare lo stipendio. E poi pure io ho le mie esigenze diaframmatiche. Arretrate di 6 mesi, eh. Hai ragione tu, ma più su diaframma e porto la parte fuori io. E piglia appuntamento stasera per continuare la lezione. E va La buono. sirena signora, su diaframma, tu fa pizza. E va buono, meglio che ce ne andiamo. L'H finiamo di aspirarla stasera. Sì, sì, subito. Ma l'H va ispirata come? Così. Mamma mia. Grazie per la lezione, arrivederci. Mamma mia. Tu che sei un uomo di gustolo e non per niente mi sposate. Che dici, stasera metto il vestito rosso, quello là turchino. Facciamo la fata turchina, facciamo, mettila pa' un azzo. Come si bella, ma che combinata sta faccia? Non ti è piaciuto il risanamento? Questo è il look che mi sono creata, eh? E poi, lo sapevo, i riccioli, il cango, perché ma ce lo prendo per tutta parte. E si muovono con me nella stanza del nostro amore, ando, io non lo faccio non te lo giuro. I tengo certi riccioli per capo, ah, fa una cosa, vatti a vestire io. Vieni poi sta schifezza faccia e pettinati decentemente e cerca di non sfigurare nei confronti della marchesa Esposito. Chissà come sarà elegante per il ritorno del marito. Si sarà fatta bella solo per lui, il capitano Lupone. Ah, il capitano Lupone. Chi lo sì che è nome. Mi ricordo che durante tutta la crociata dello viaggio di nozze non me lo vuoi l'occhio a fuori. Chi mi guardava e chi mi faceva sentire a nura. A nura. Vatti a vestire che a nura mi fai un tuo stomaco. Sta già dice la verità. Io mo non mi faccio più via tanti scrupoli per te. Appena mi viene un vulio, appena che come mi fa l'occhialuto, mi faccio passare sfizio. Anzi, lo sai che ti dico? Se stasera il capitano mi fa il corto, mi faccio spugliare e non solo con lui. Ma che dici? Dai, vuoi fare questo torto al tuo maritino, dare le grazie ad un altro? Ma no, sei solo mia, amore mio, sei tutta mia. Ah, uomo brutale e sensuale. Ah, così ti voglio! Ma non abusare di me con la volta mascolina! La mischiata! Mi aizzo. Ma solo per portarti al nostro talamaccio annunziato. Vieni, No, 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 Anto! più tardi, cara, Vieni! cara, più tardi. Ora dobbiamo pensare al capitano. E visto che ti è simpatico, dovresti fargli un piacere. Io un piacere al capitano? Sì, quando è venuto la volta scorsa si è lamentato. Dice che la moglie lo trascura. Non fa niente per stuzzicare la sua voglia mascolina. Ma sarebbe? Sarebbe, come gli fai mai una carezza? Veste tutta accollata. Non si trucco quasi mai. E il povero uomo non sente tutto quel friccicolio che lo induce a tentare un rapporto. Ah, io che dovrei fare? Ah, tu cosa dovresti fare? Dovresti fare un po' di scuola alla marchesa, sì. E visto che al marito piacciono le donne che sapessero essere quello come te, consigliarle che cosa deve fare. Me lo farai? Certamente. Farò la professora d'amore e vedrai che fra 9 mesi nasce la sorpresa. Anche prima? Sì, sì, mi fa piacere, meno male. Sì, ma mo voglio sapere una cosa. Com'è che ti interessa così assai sto qua? Sai, Luisa, vorrei salvare il matrimonio di 2 amici. Mamma, ma come sei bravo, bravo, bravo. Ma mo vieni con me là dentro, perché questo friccico, il prurimiento, me l'hanno fatto venire a me, Andò! Vieni, Andò! Vieni! Hanno bisogno capitano! Nata volta, hanno bisogno Ah, si potesse dare una mano. Ma che posso fare? Anzi, è meglio che mi spiccio e mi preparo ad affrontare la grande prova. Stasera cena in famiglia, con ospiti. Ecco rottura finale, piatto e bicchiere da parte del capitano, che così la roba di una scusa si accuca in dalla stanza. E meno male che bene uno, massimo due volte all'anno. Poi signor, che è stato? Niente, niente, Carmela. Solo un capogiro. Adesso mi siedo e mi passa. Se non vi calmate, non vi passa. Più vi agitate, più non vi sentite bene. Ma come faccio a non agitarmi? Tu sai in che condizioni mi trovo. Con te mi sono sempre confidata. Sei l'ultima, sei la prima persona, insieme ad Antonio, a conoscere la verità. Signor, pigliatevi questo. Sicuramente vi sentirete meglio. Io vi conosco a picciolella e vi voglio bene come una sola. Lo so, ma ti immagini cosa sarà capace di fare mio marito se si accorge? E gli sta bene? Ma come? Con una mogliera bella come a voi. A proposito, ma levatemi una curiosità. Ma come avete fatto per sposare? Che non pare padre vostro. La mia famiglia così ha voluto. Per tradizione la primogenita sposava un ufficiale di marina. Eh, va bene la tradizione, ma un ufficiale di marina bello, giovane, simpatico. Eh no, brutto come capitano. Oltretutto te ne nata femmina, che è brutterissima, che ha panza, che ne pare un comò, che ha panza. E fanno panza mia e panza tua. Facita bella una bella rosata. Ma poi si verissima, che non si trucca come si fosse... Una maschera di carnevale. Me l'hai detto decine di volte, evidentemente le piace, d'altronde la ama. E l'amore in quanto tale non ci fa vedere le cose come sono in realtà. L'amore ci offusca la vista, l'amore ci fa diventare... Cecati! Appunto, il guai è che con me ci vede benissimo e se si accorge... Che sarà padre per la seconda volta senza aver collaborato. Signor, che le capacità in terra casa. Ma voi perché non lo fate collaborare? Come se fosse facile. Lui vuole evitare appunto questo. Sai che farà? Litigherà, andrà a dormire in un'altra camera. Non ne uscirà che domani e io sono perduta. E certo, stavolta mi potete far credere che è stato talmente virile che le è bastata per guardare, per far crescere la panza. Perlomeno mi tieni di buon umore. E chi sarà? Lui no, perché ha la chiave. Poi ha telefonato poco fa. Ha detto che andava dalla nonna a trovare Nonò. Forse sarà il maestro. Forse, forse. Vada pure, io vado a ricompormi un po'. Ah, l'amore che fa fa. Sembra la storia di Giulietta e Romeo. Prego, accomodatevi. Messa. Vado per dire la signora che siete arrivati. Mi raccomando, o che viene la signora, falle capire con molto tatto come si deve vestire e truccare per l'arrivo del marito. Non ti preoccupare, la truccherò perfettamente io. Le farò un trucco che se avere Elisabetta ardente, muore collera e dichiara fallimento per scuola. Ma pure tu fai parte del femmina. Mi raccomando, non esagerare. Non ti preoccupare, uomo irriguardoso. Stai in mano all'arte. Buonasera, ma che piacere. Piacere mio, piacere mio della signora, chiedo scusa, devo fare una telefonatina urgente, posso approfittare della sua gentilezza? Prego professore, si accomodi nello studio, starà più comodo. Signora, Permettete, vi lascio sole, mi raccomando. Grazie. Mio marito. Signora Bella, dov'è che avete preso i vuoti? I vuoti? Quali vuoti? che si pigliano quando una femmina che non vuole più niente da spartere con l'altra suggità si va a chiudere in un convento. Ah, ma forse volete dire i voti che prende una donna quando vuole diventare suora. Sì, sì, siete sì elegante, ma mi parete una monaca. Dite? Nata volta, mi parete una monaca. Oh, dicevo, vi do l'idea di una monaca. Sì, siete troppo accollacciata. E poi tenete una faccia che mi parete una morta. Dite? Mi parete una morta. No, dicevo, vi do l'idea di una morta o di una monaca? Diciamo, una monaca morta. Oh! E che si può fare? Si può fare, si può fare. E vedrete che stasera il capitano partirà per la carica per l'abbandonaggio. Ma che dite? Quello che ho detto. Innanzitutto, spumigliate il suo stile, la signora Rosa acchiappa qua. Allora, ecco qua. Ma che fate? Ecco, ma signor, quello che non ci va, voi tenete sto bello Dio e voi nascondete. Eh. Non dite così che mi vergogno. E poi so già che mio marito non apprezza il mio fisico. Non capisce proprio niente, signor. Il problema è questo. Voi dovete un poco stuzzicarlo, capito? Fargli venire quel volio, che prurimiento, che fa sentire l'uomo, come si dice, tempestoso. Dite! Signor, ma perché c'è a ripetere il coso due volte? Ma no, dite, è un modo di dire, è un intercalare. È un intercolite e pigliatevi subito un fermento al lattice, vedete che vi passa. Ma no, ma che avete capito? Signore, ride, quando è bello quando ride. Facite vedere questi belli rienti bianchi. Eh? Anzi, oh, per farli frastagliare meglio, ci mettiamo un bel tocco di vermiglio a queste labbra. Ma non troppo marcato, mi raccomando. State tranquilli, state mano all'altro. Non vi preoccupate. Ma si sta viva e festa. Innanzitutto me la stiamo allargando la capa, eh? Camerano un beach. Ecco qua. Voi pigliate postazione e non mi muoviamo. Ecco qua. Posso? Sì, sì, prego. Posso? Prego, prego. Ecco qua. Allora, andiamoci. Uno, e due, e tre. Oddio. E quattro, e cinque, sei. Ma non sarà troppo? Sì, aspettate, è ancora già cominciato. Allora, fuori una. Fuori una, piazziamo prima questi, eh? Ecco qua. Allora, momento, c'è un'arte, signore. Vedo, Signora, tutto ci vuole l'arte, credetemi. Mo, guardatemi a me qua, fisso qua. No, con l'occhio spallato, ci parlo, signore. Ecco. Benissimo. Mamma mia, signor. Signor, Rocco, quando vi vedete? E che succede stasera, signor? Non manco potete immaginare. Ecco qua. Aspettate. Signor, mamma mia, volesse stare qua, volesse essere una farfalla stasera. Facete vedere. Guardate dritta. A qua. Stiamo a posto, aspettate. Allora, è ultima qua. Ancora? Sì, sì, e mica è venuto l'arte. Ah, qua, girata qua, ferma. Diritta? No, sta che sto, signor, chiappa. Aspettate che mi sta ad aprire tutte cose, signor, se non fuoco, non sto. Amici, mamma mia, signor, Mi faccio girare la capa. Chiudi la bocca! Faccio dire proprio, signore! Ecco qua! Salvatore, sto cazzo così, questa persa. Ambruscionate che si ci vuole sempre. Tocco finale, il vermiglio! Ecco qua. Girata qua, signore. Facile via. Ah. Ecco qua. Ah. Ah. Bello, signore. Facetemi vedere. Mm? Ah. Da. C'è stato un intoppo. Tre. Ancora. Un poco sozzuso, però comunque. Prego, ammiratevi. Oddio, ma sembra un mostro! Ma gli piacerò. Ma che dicendo, signore? Quello quando vi vedrà stasera dirà, moglie mia, quanto sei bella. E partirà l'attacco. Speriamo che non si arrabbi. Ma sì, ma quale arrabbia arrabbi? Quella appena vedete, sapete che fa? Non si arrabbi, quella arra! Avete capito? Speriamo. Sì, mamma mia bella. Ti faccio orrore. No, siete bellissima, proprio come dovete essere. Brava. Signora, se permettete, mi volessi un po' rinfrescare. Dove sta la toiletta? È nel corridoio in fondo a destra. Dove sta il bagno? Eh sì. Ah, per dove devo andare? Scusate, signora, io non sono pratica. In fondo a A destra. destra. Ah, ci capite questo. Quindi devo uscire di qua, in fondo a destra. Vabbè, con permessa. Hai visto come mi ha conciata? Veramente il trucco è un poco pesante, però è che le po'. Facetemi guardare. Ma siete troppo accollata. Dici, per me è già troppo così. Mi sembra di essere un pelle rossa truccato con i colori di guerra. Signor, non vi facete pregare. Scullatemi un poco. E va bene, così? Signor, io bella, mettete la forza, grazie a Dio. E va bene. Ma più di così, no. Ah, così va un poco meglio. Ma poco arrivo capitano e vado a trovare come femmina che piace nice. E pensi che conciata così possa turbarlo? Signor, se non si turba, no. Andiamo bella. Completiamo l'opera. Passiamo alla pettinatura. Cos'hanno i miei capelli che non vanno? Sono bellissimi, ma troppo seri, troppo in ordine. Facitavelle qualche ricciolo che sciogliete i vandoli sul collo. Per favore, io ho fatto meno dire quello che è. Lo capitiamo. Vi trovo come piace a isso, se ne saglie pressione e il fatto è fatto. Brava, proprio così. Permettete. Ha ragione Carmela, tra un po' il bestione arriva e dovrà trovarti piacente, invitante e disponibile. Antonio, noto nei tuoi occhi un certo compiacimento, ma non ti turba tutto ciò? Sì, ma il fine giustifica i mezzi, anche se da parte tua impone un grosso sacrificio. Avanti, come ha detto Carmela, e fatti solleticare un po' dai tuoi riccioli. I riccioli non devono solleticare me, ma lui. Comunque io sono pronta al sacrificio. Signora, c'è un signore che chiede del signor Antonio. Ah, il dottore è stato qua per risolvere il nostro problema. Mi scusi se l'ho fatto venire, sabe? No, prego, lo faccia accomodare. Io intanto vado a completare la trasformazione. Lo faccio entrare, grazie. Prego. Permesso. Poi, tu, tu che fai qua? Il tuo fratello? C'è un problemino di pancia, è incaricato me di servirti. E poi tu ne hai preso. Ma che sono zeppo e panzerotto? No, sono paste che ti ho aggiuntate stamattina per farle preparare. Senti, ma che ci voleva? E non ci sono paste. Non ci sono paste? No. È quello che ti ho portato stamattina. E abbiamo mangiato. Vedi, là, io ci avuto cartoccio, ha avuto un babè e faccia. La sfinata a destra, una a sinistra. E non abbiamo resistito alla tentazione, Antonio. 40 paste! E mo si spiega 'o problemino alla pancia, Ma no, eh. ma mica tutte, no, qualcuno l'abbiamo offerto, tu sai, sono un brigantone, eh, sai, i clienti andavano in farmacia, prego, favorite, oh, se- qualcuno è rimasta, sì, l'ho messa nel frigo e stasera dopo cena me la pappo. È giusto, il caffè non gli bastava, pure le paste. Ma io non ne sono al corrente. Ma pensavi se tu state famiglia mia, o no? Ma io mo come Ma faccio? come, come fai? Guarda qua cosa ti ho portato, E che guarda. cos'è? Un dolce alla crema, vedi, che ho preparato io, che servirà al tuo scopo. È bianco-nero, uè, chi si dà una sorpresa? Ma che, non è Pasqua? Eh, ci manco fiocco. E ma ti immagino colorata. Cocozzo va bene? È bianco-nero perché distingue la parte innocua da quella minata. Chi sta messa una bomba all'orologeria? eh? Come se, vedi, la parte bianca è la parte innocua che può mangiare chiunque, quella nera no, che è impastata su misura per il capitano, al cioccolato con brunimiento assicurato. C'è mi sei pimmice? Devi mi c'è te zicca. Eh, te banda le ghiacce, ma non è che le avvelenate. Io non ti sputo in un occhio perché capisco che non connetti. Ma come piace con un assassino? Ah, c'è un ingrediente che ti fa passare l'appetito, ma ti fa scettare, capisci a me, la fame erotica. Bravo Totò, ci hai messo qualcosa di afrodisiaco. Che bella idea! ah. E se tutto va come si conviene Totò, io ti regalo una cisterna di caffè. E a Roma me, mi sembra mi passa una tazzina al giorno. Comunque ricapitoliamo. Il capitano deve mangiare la parte nera del dolce. Voi evitate, non perché possa farvi male, ma se ne abusate dopo avervi aiutato in prestazioni eccezionali, come potrebbe stimolare desideri particolari, capisci? Particolari, hai capito? Capito, Totò, però Ah. ora devi andare via perché il bestione sta per arrivare, sai, la nave è attraccata da un pezzo e non vorrei che ti trova qua, capito? Sì, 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 me ne vado, non ti preoccupare. Però ricorda, bianco per tutti e nero Per il la capitano. bestia, ho Bravo, capito, bravo, ho capito, per la bravo, bestia. bravo. Madonna, mi non ho Eccomi. capito. Oh. Oh, mi scusi professore, non sapevo che era ancora occupato con il dottore. No, no, ma si figuri, non si deve scusare, anzi sono io a scusarmi che mi sono trattenuto troppo. Ma ora tolgo il disturbo. No, ma quale disturbo? Se ben capito il dottore ci aiuterà a risolvere quel problema, vero? Appunto, non si deve preoccupare. Ho preparato con le mie mani e le ho portato un dolce che oltre ad essere squisito sarà suo alleato. Mio alleato. Allora vuol dire che... È stato preparato con ingredienti che risveglierà le sopite voglie di tuo marito. Attenzione, deve fare a tutti i costi mangiare la parte scura. Speriamo che gli piace il cioccolato. Non si preoccupi, so io come indurlo a mangiare quello che vogliamo. Basterà fargli credere che vogliamo dargli la Bene, parte bene, bianca. Bene. Comunque sono proprio ridicola. Ma no, amore, ma no. E invece io non mi sento a mio agio. Prima mi sono guardato allo specchio e ho provato solo disgusto. Non è un trucco molto fine, ma è quello che ci voleva. E pensi che conciata così possa fargli ricordare che è mio marito? Signora, non si dimentichi del suo alleato. Ah già. Comunque, il mio viso sembra una tavolozza disordinata di Ma colori. no, ma no, non piangere tesoro, dai, non piangere, altrimenti si sciupa tutto il trucco e dopo dobbiamo chiamare un decoratore per rifarlo. Vedi, mi prendi in giro anche tu. Ma no, dai, cosa devo fare per farti sorridere? Una scimmia? Eh sì sì, una scimmia, una scimmia, una scimmia. Oh, un gattone, Eh, un sì, gattone sì, che fa le gattone, fuse vicino alle gattone. gambe, dai, miau, miau, miau. Totò, fa qualcosa pure tu, vedi? Oh, batta, ce la fa. Eh, Ma che state facendo? No, niente signora, è entrato un gatto. Gatto? La signora si è spaventata e ha gridato. Micio? Il gatto si è spaventato perché dallo spavento e ma lo cerchiamo, non so dove sta Micio. Micio? Micio? Micio, hanno fatto il richiamo dei gatti innamorati Sì, con sì, Pasci. brava, proprio E così. io comunque poi me ne vado. Signora, i miei omaggi. State buono? Ho seguo, dottore. Ma dimmi una cosa, perché il dottore stava qua? Oh, dottore, ah sì, perché stamattina quando sono andato a comprare i dolci in pasticceria non era pronto e stava lì e stava aspettando il dottore e siccome io dovevo venire a prendere te per non fare tardi all'appuntamento ho chiesto il piacere al dottore che quando il dolce era pronto me lo portavo qui. Questo è tutto. Eh vabbè, sei a così, già dici. Il capitano, è arrivato il capitano! E non a Lucca come una ciccioettola, non ho bisogno di essere annunciato io, porca di mille balene. Capitano, attenzione, non si fa male. Ma un lupo di mare non conosce il dolore, sono temprato a tutto io. E grazie a mio padre. Sa cosa fece quando avevo 6 anni? Mi rincresce Per ma non lo so. punirmi di non aver ancora imparato a nuotare. Mi buttò a mare, colpo di un tricheco senza baffi, e disse o nuotatore o morto. E lei imparò a nuotare, eh? Esattamente, ma pare che le dispiace. No, no, non è che mi dispiace, per l'amor di Dio. Professore. Io dovrei tirarle le orecchie. Ah, se le fa piacere lo faccio pure, ma perché? È perché per perdermi inutili chiacchiere con lei ho trascurato di salutare la sua affascinante signora. Oh, capitano, il vostro fraseggio mi fa squagliare di piacere. La sua voce, signora, potrebbe ispirare dolci melodie. Sembra un canto flautato. No, il flauto non lo suono, ma il piffero sì, quando portavo i piccoli a pasceriare. E poi cantavo nel coro della chiesa, sì. Ma che fa qui in piedi? Prego, si accomodi. Oh, grazie. E mi parli di lei. Sì, capitano, tutto quello che Com'è bello vedere due persone che entrano subito in sintonia, eh? Ma fare pure conto che io non ci sia. Ma no, professore, cosa dice? Lei è una persona squisita. Solo che io le invidio di avere come compagna un sì variopinto fiore. Ah, se mia moglie le somigliasse vagamente. E chi è sta scimmia? Ma caro, ho fatto un trucco leggero perché so che ti piace. E ti sei vestita di questa maniera? Si è vestita per lei, capitano, eh? Per la sua venuta. Ah, ma quando... Ma io non ti avevo riconosciuto nemmeno. Sembri una Bertuccia sul, sul canetto. E questo che cos'è? Beh, il seno, E dove te ne va sti panni? dove madre, dove madre natura l'ha formato, solo che tu non te ne sei mai accorto. Ma poi ti sei pittata di questa maniera? Il trucco ce l'ho fatto io. Bello, bellissimo. Grazie, grazie. Si vede che è stato curato da una persona di classe. Oh, grazie, capitano. La cena è servita. Oh, meno male, la prima cosa sensata che sento da quando sono entrato. Tu vatti a lavare la faccia, se no mi auto stomaco che non mangio stasera. Ma come, capitano? Ah, e mi facessimo questo tour. Ah, che non sta così bello. E poi l'artificiera sono stata io. Non mi piace proprio. Ma no, non è che non mi piace in assoluto, è che non so cosa mi sembra. E poi non ha la classe, non ha lo stile che si trova. lei. Ah, e allora facetelo per me. Ammirate la vostra signora e, e godete della sua beltà. Proprio perché lo dite voi. Tu, assietate qua. Professore, prenda posto. Lei si venga a sedere vicino a me. Oh, sì, capitano. Ma che ci faccio io al setto mascolino? Cosa di lo stomaco? Chi sarà? Vai a vedere chi è. Io non riesco a concepire che si gente che si presenta a casa altrui ad ora di cena. Eh, ma forse è qualche maleducato che non sa il gala, il gala. Teo, Teo! Il gala e nemmeno il Teo. Non conosce il Galateo! Ovviamente. Capitano, ci sono tre persone che vengono da parte della compagnia di navigazione. Li mando via. Certo. No, no, aspetta. Falli entrare. Prego. Grazie tante, grazie. Il capitano Lupone? Buonasera. Buonasera a lei. Prego, come va? Buonasera. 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 Capitano, io sono Domenico Fretella. Sono stato sulla sua compagnia di navigazione perché io ho fatto un contratto per organizzare degli spettacoli sulla sua nave, tanto da invitare tutti i crocieristi che viaggeranno con loro. Ah, siete tre artisti? No, oh, non proprio io. Loro, oh, noi abbiamo preso questo impegno e poi dobbiamo prendere accordi anche per la partenza, per il nostro imbarco. Intanto le presento il capo del nostro team musicale, è il maestro Brunello Anselmini, che accompagnerà la nostra artista, la nostra artista Lisi. Ciao maestro! Abbiamo Lisi che è una ragazza molto brava che canta a livello professionale e la chiamano la piccola Orietta Berti, la Bertuccia! Oh, dateci due musolline, buona ciglia. La Bertuccia è una che canta a regola d'arte con molta professionalità. Indozzo. Ovunque, dovunque e comunque. Io in effetti sono la sua chioccia. Oh, cocodè! Il suo papà putativo, il suo impresario, e insomma io sono il suo... Topolino! Ma insomma... Oh, c'è anche il maestro Docenti, signore mio segui, quale piacere. La Lisi è un'allieva del maestro Docenti, per cui potrà darle tutte le referenze in merito. Danical. Fantasia! Ma no, professore, la sua signora, oltre all'età della nostra tavola, ci tiene in allegria, è così spiritosa. Bene, io direi, visto il momento bellissimo che c'è, un momento intimo, che c'è una cena, di fare allietare con una voce straordinaria, modestamente da me scoperta, con una canzone di mia composizione. Dateci una botta in capo. E allora... Sì, sì, mi sto zitta, ma solo per sentire cantare scignetella. Grazie, gentile. Allora la Lisi, come la devo dire, la mia cantante, insomma, vi farà ascoltare un brano di mia composizione che ha fatto il giro del mondo. Se il maestro Anselmini vorrebbe essere così cortese di accompagnarci, ti dirigo io, eh? Ascoltate, signori. Io sono maestra di mandolino e vado in giro di qua, di là. Il mio strumento è bello e fino e chi lo vede lo vuole suonare solfeggiando così. Mi, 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 mi fa sì, mi fa sì, mi fa là. Mi la do, mi la do, mi la do. Mi, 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 mi la passo sopra. Mi, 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 mi fa. Mi fa sì, mi fa sì, mi fa la. Mi la do, mi la do, mi la do. Mi, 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 mi la passo sopra. Mi, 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 mi fa. Mi fa sì, mi fa sì, mi fa la. Mi la do, mi la do, mi la do. Mi, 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 mi la passo sopra. Oh, che suavità! Che suavità! Ha sentito maestro? Professore, ha sentito? Oh, la sua voce sembra proprio quella del canto di un usignuolo! Bravo, bella, bella, bella! Maestro, ma meraviglia di lei! Insegnare queste canzoni così oscene! Ma io non... Per rispetto della signora non vado via a randellate, ma mi limito a dire fuori! Ma no, capitano! Quella è così bella! E poi mi pare le canzoni quando va all'università dell'asilo! E allora io direi sarebbe proprio il caso di fare ascoltare un'altra canzone. Proprio per accontentare madame. Oh, lei è gentile come sempre. Sempre una mia modesta così composizione di qualche anno fa. Ha inciso già migliaia di dischi, ma che dico? Senti, milioni di dischi! Prego, maestro. Su un campo di grano che dirvi non so, un dì Paperina col babbo passò e vide degli alti papaveri al sole brillare e lì si incantò. La papera al papero chiese: papà, pappare papaveri come si fa? Non puoi tu pappare papaveri, disse papà. Gli aggiunse poi beccando l'insalata: Se non te ne vai ti scommi sangue. Maestro, Lisi, andiamo via. Andiamo Incompetenti! Via. Ma chi l'ha fatto, capitano? Ah, vabbè, Vendetta, tremenda vendetta! Si è offeso Trottolino! Ma non ha avere una scimmia o una papera! Sempre spiritosa, madame. Chiedo scusa per il irrecabile inconveniente. Maestro, bando alle chiacchiere. Prima di passare alle pietanze vorrei che lei mi desse il libro, no, mi desse il suo consenso per un brindisi. Per te si alza. Capitano! Per te si alza il mio calice, o Giunone, e la tua mano il tuo tra le labbra pone. Ed io d'invidia di morir mi sento ognor, perché quel vetro e non io si nebbia del tuo amore. Bravo, bravo capitano, bravo, anche poeta. Complimenti, ma non le sembra di essere stato un tantino audace con la mia signora? Lo so e chiedo scusa, ma io cosa vuole fare? Davanti a tanta bellezza non so reprimermi. Pensi che per un suo sorriso sarei capace di scendere in campo e sfidarla a duello se necessario? No, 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 sorridi al capitano, cara. Sorridi al capitano. Veramente ti moro di fame. E allora mangiamo. Buon appetito. Troppo salato, troppo salato. E poi sono costretto a bere. Mai una pietanza salata al punto giusto in questa casa. Ma caro, l'altra volta ti sei lamentato che era tutto insipido. E mo ti spietto le fatte salate. Ma capito? Quello è così gustoso. E poi è meglio saporito e sale, ripeto. Se lo dite voi, cosa c'è per secondo? E cosa potevo preparare al mio marito de bello? E che Grande ne lupo di mare? E che ne saccio? Cerne al forno, sei contento? Un corno! È una, è non seconda. Ma come? Io sto sempre in coppa alla bagnerola in mezzo all'oceano e tu per farmelo dimenticare e farmi godere le gioie della casa, che fai? Mi cucini il pesce. Ma la cernia ti piace tanto e io pensavo di farti cosa gradita. Un corno! E so due, ma stiamo a posto. E cosa avresti gradito? Un porco! Un porco sano sano mi scudò pesce. Ma capitano, il pesce è pesce! Se lo dite voi che siete una buona E mo pesce la piace, eh? Non ne voglio più, passiamo al dolce, c'è? Il dolce l'ho portato io, spera che non le dispiaccia. E mi dispiace sì, ma che figura mi fai fare? Inviti ospiti a cena e nemmeno un dolce fai tu. Ma forse l'ha fatta la signora con le sue mani. Sì, sì, propriamente io, con queste mani. E allora la cosa cambia aspetto. Sicuramente sarà appetitoso e buono come Eh, capitano. Visto è farnello vera. Allora caro, te ne taglio una fetta? No, faccio da me. Bianco o nero? Questo è il problema. Prenderò quello nero. Nero è al cioccolato, tu soffri di stomaco, mangia la parte bianca. Ho uno stomaco di ferro io. Prendo quello nero. Bravo, capitano. Ah, ha fatto venire voglia pure a me. Mi taglio una bella fetta bianca e a lei, professore? Bianca, grazie. Io come capitano. Abbiamo gli stessi buttoni gustosi. Sembrate fatti l'uno per l'altra. Romeo e Giulietta. Proprio così, ma che caldo, che focore. Mamma mia, che è? Un cavolo esagerato. Oh, bene, capitano. Mamma mia. Vuoi un liquorino? Sì, dammi un assaggio. Non ce n'è. L'altra volta l'hai buttato dalla finestra perché volevi il brandy. E mo voglio un massaggio. E se non ci sta, scasso tutte cose e me ne vado. Hai capito? E non mi avrai, non mi avrai. Saluta ciao figlia, ricetta non Fabia. Ha visto? Come le altre volte. A nulla servirà il mio pianto. A nulla le mie sollecitazioni. Mi aspetta un'altra notte in solitudine. Andò, mi sento un po' perché si morca. Facciamo una cosa, siamo già in casa nostra, che tu non mi che fa. A che ti serve il mio pianto? A nulla le mie solleticazioni. Andò, cercate muovere, capito? Ma presto. È una cosa. Venga, signor. Comincia ad andare a casa, vengo subito. Voglio Sì. parlare col capitano e ti raggiungo subito. Sì, sì, però caro, non farmi attendere una notte di solitudine. eh. Io starò là, nel nostro nido, per sopraffarti col mio amore. Dai, dai. Andò, cercate muovere, capito? Sogno mi ha fatato. Signor, buona serata. Andate, signora, dalla puntata del nido. Allora, Ma dico, no, che è successo? Chi non là niente, è quello che mi fa la pelle. Non dimenticare che anche lei ha mangiato la parte scura del cioccolato. Buon per te, almeno non trascorrerai un'altra notte in bianco. Ma non mi ci fa pensare. Ah, vedrai che tra un po' il dolce farà effetto anche a lui. Verrà e ti porterà di là. Speriamo, solo così potremo risolvere il nostro problema. Ora va, sarà la notte più lunga della mia vita. Anche per me. Ah, ma domani di buona ora sarò sotto al tuo balcone, aspettando un cenno che tutto è andato come si conviene. Io aspetto che il lupo mi porti nella sua tana. Domani mattina, se il sacrificio sarà compiuto, io metterò uno di questi vasi alla finestra. E uno di questi vasi sarà la testimonianza della nostra salvezza. Ora va, Antonio. L'agnello si raccoglie in preghiera, pronto ad immolarsi. Amen. cominciare. Ogni volta è sempre la stessa storia. Ogni volta mangio a spezzerino per mettere tutte cose a posto. Stamattina stavo talmente stanca che non ho già avuto manca forza di fare caffè. Sto riuno e morte di fame. Ah, ma meno male che Dolce si è salvato dalla furia di quell'animale. Quasi quasi me ne faccio una fetta, ieri se non l'ha già provata. Permesso, posso entrare? Ehi, e tu dove sei sciuto? E la porta stava aperta. Aperta? Allora ha mormuto. Ah, mannaggia professore, mannaggia, ieri sera stava talmente imbappavalluta che si è dimenticato di tirarsela. Ma finalmente tu sei venuto. Sì, sì. Anche se ufficialmente sono venuto per pigliare la, la, la valigia ro cacaro, cacaro, capitano. Ma indovina perché sto qua? E perché stai qua? Per incontrare la mia sirena. E chi sarebbe la tua sirena? E non lo sai. E che saccio hai fatto tu? E chi è? È una leggiadra fanciulla che in questo momento sta in questa stanza. Ah, e dove sta? Ma sei tu? Per parla della mia vita. E spiegati meglio. Leggiadra fanciulla. Ma tu allora mi vuoi sfottere? Così ti vedono i miei occhi. Oh, vermiglio mare incantato dei Caraibi all'ora del tramonto. Oh, garofano spamparato, la finestrella di mare chiara. Vabbè, non perdiamoci in chiacchiere, che sono 6 mesi che aspetto sto momento. Abbracciami! Ma lasciami stare, c'è sto capitano, può trasire un momento nato. Ah, sì, hai ragione. Ma almeno dammi un cacà. Un cacà. Un cacà sto bacio. Acci! Acci! No, no, sono... Ma sai che sono allergico a qualunque contatto! Scusa, mio amore, ma così ti sei calmato. Po momento! Ma almeno promettimi che prima rapapà, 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 la partenza ti farai rivedere. Tenterò. Se riesco a uscire, ci vedremo tra 2 ore sempre al solito posto. Va bene, allora me ne vado. Va, vammo a pigliare la valigia ro cacà, ro cacà, ro cacà, ro capitano. E sta nell'ingresso. Senti, ma non ti ho offerto niente. Ho buono un bicchierino. No, veramente tenessi un po' da appetito. Ma non ci stessi niente a mamma, a mamma, Mamma, da venire. a mamma mangiare. Sì, ci sta sto dolce. Me ne stavo tagliando una fetta quando sei venuta. O vuoi pure tu? E sì, mo te ha mangiato sì. Perché mamma non ti ha imparato a mangiare sola? Ma quale vuoi? La parte bianca o quella nero cioccolato? No, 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 a bianca, perché a ciuciù, a ciuciù, a ciuciù mi fa bruciare lo stomaco. Io mi mangio quella nera, perché quella che ci piace al capitano. Così quando ne viene, quando viene, ne trova più poca. Aspetta, eh. Mo te porto là e ti imbocco. Così la mangiamo insieme. Un pezzetto a te e un pezzetto a me. Un pezzetto a te. E un pezzetto a me. Vabbè. È un po' che... È un po' che sei secca. Ah no, sono un po' cantata, ma non ci sei niente a bebè, a bebè, a bebè. Vieni! Ah, dissetati dal calce del mio amore! Sì, sì, aiuto, aiuto! Amore, vieni! Ma che l'ha pigliata? Aiuto, aiuto! Vieni! Ma sto amore sono tutte quante uomini! Si fermano sempre dopo la saluta! Ma che Che fanno? Tu stai qua? Eri tu che parlavi? E con chi sei lecito? Io sola, eh? Parlavo io sola! Ma che giornata che è schiarata! Mamma mia! Ma ora già cominciamo in questa casa! Io non che si mi portano manicomio! Ma che calore! Ma che sensazione strana! Capitano! Capitano! Ma lo sapete che siete proprio un bell'uomo? Tu lo sai che te ne intendi di uomini? Sì. Che calore, Che ma calore. Che sta là? Carmen, Che è, capitano? ti ho mai mostrato la mia collezione di pipa che tengo in tuo studio? No, capitano. Ne tengo uno che di rapida raffigura la faccia in odore. A vuoi vedere? Sì, capitano. A me più però dico mi piacciono proprio assai. E allora andiamo in studio. Sì, capitano. Allora, ti è piaciuta la mia collezione di pipe? Sì, capitano. E poi quella testa di toro. Ma che finezza! Che scultura! Troppo bella, veramente, che la testa del toro. Ma vedere chi è, va? Sì, capitano. Questo soggiorno sta diventando troppo più movimentato del solito. Mi sei scinato una fame, ora non mangi, un poco. La moglie del professore. Oh, che piacere, quale onore. Oh, ho il piacere di porgere a voi e alla vostra signora il buongiorno della mattina. Stavo andando al mercato e quando ho sentito una voce che mi diceva sagli. E poi volevo sapere se voi e la vostra signora avevate dormito bene. È stata una nottata movimentata, ma perché parlare d'altro? Parliamo di noi, com'è affascinante. E di mattina è ancora più bello. Ho capito, voi mi turbolate, No, non mi sia- fate infondere. Non sia così tesa, venga. Voleva fare una fetta di dolce. Oh sì sì, se quello di ieri sera è proprio saporita e poi non ho ancora riempito l'esofago. Grazie capitano. La vostra bellezza mi offusca la vista. Oh, Prego. grazie capitano. Siete proprio complimentoso questa mattina. Oh. Capitano, ma che calore che sento stamattina? Sicuro esagerato. Allora sai. E non guardate però, così, prego. È come se... Come si? È come se... Come si? Come se mi volessimo spogliare con lui. Ma che cavolo? Lo sentite anche voi? Ma non sto morendo. Vi voglio fare un bel regalo allora. Un bello montaglio giapponese che tengo in su. Vogliamo andare a prenderlo? Sì, capitano. A me montagne mi piacciono assai. E poi vi voglio far vedere anche una collezione di pipe catene. E pure pipe mi piacciono assai, capitano. Andiamo, andiamo. Mamma mia, beh! Mamma mia, capitano! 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 Oh, dai, è troppo bello! Capitano, ma che la pippa! E lo super tutte cose! Che toro, che toro! Concordo con voi, signora, è il vanto della mia collezione. Sì. Ma che bella giornata, Sì. che bel sole, perché non ci affacciamo un po'? Sì, capitano, come volete voi. Professore, ma cosa fa lì? Prego, si accomodi. Sì, sì, faccia accomodare anche il suo amico. Oh, mamma mia, oh professore, mio marito! Sì, è il professore con un amico. Oh, è meglio che non mi faccio trovare, che ne sa pure un dottore. Sì, sì, Oh, uscite dalla porta di servizio, sì, dalla cucina. Me ne vado, capitano. Adieu, mon amour. Oh, oddio! Marannura! State buoni, capitano! Alla calla! A ca! E Eccoci qua, capitano. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Avete fatto le scale a 4 a 4, avete fatto in Esatto, fretta. per tenermi un po' in moto e poi fa bene tenersi in forma. Permettete che vi presento il mio amico, dottor Mistura? Piacere. Onorato, conosco suo fratello, il farmacista Fofò, Ah, da sì, tanto tempo. il fratello maggiore, sì, sì, sono io. Ma che fate in giro a quest'ora? No, sai che cos'è? La mattina prima di andare a lavorare ho abitudine di comprare il giornale. E ho incontrato il professore e abbiamo fatto quattro passi. Sì, ma appunto, ma io prima sotto sto balcone vedevo un gruppetto di persone che parlava di un vaso di fiori. Sarà caduto di qua un vaso di fiori? No, che io sappia no, perché? Perché? No, abbiamo visto queste persone agitate e avevamo pensato che, insomma... No, no, qua non è caduto niente. Sono tutti dei vasi, tutti e cinque in bella fila. Tutti e cinque non ne manca nessuno? No, ma pare che le dispiace. No, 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 non è, mi dispiace, è per dire... No, quando uno pensa, si fa un'idea, dice vuoi vedere che la signora innaffiando i fiori ha fatto cadere un vaso? La signora non ha innaffiato? No, veramente sta ancora dormendo. Ma vi vedo nervoso, è successo qualcosa? No, sai, il caldo di stanotte non mi ha fatto dormire. Eh, non mi parli del caldo. Un'afa, un vento di libeccio da togliere il respiro. E scommetto che non ha dormito, si vede dagli occhi che c'era gonfi. E scommetto anche che si è alzato dal letto, perché quando fa caldo il letto scotta e non si sopporta nessuno vicino, nemmeno una bella donna. Giusto, nemmeno una bella donna. Anche se con quelle, se ho voglia, lei mi capisce, non c'è caldo che tenga. Se non ho voglia, non ho voglia. Il accira chi? Ma mi immagino lei nell'intimità, un po' timoroso, vergognosetto, a generale. Non si sa mai come comportarsi con le donne. Ma io non ho parlato di mogli, perché io parlavo di donne. Scusi, le mogli non sono donne. Ma così, di tanto in tanto. Perlomeno, ma non bisogna dimenticarlo. E non bisogna mai dimenticarlo, altrimenti se lo ricordano con gli altri di essere donne. Vedo che lei difende troppo spesso le donne, come mai? E accomincia a difendere subito la tua consorzio. Tu vedi lo piegre che mi ha cogliuto con questa sacchetta e lava Londra col sangue. Lava Parigi, ma che stai dicendo con sta lingua? Londa, no, lava Londra col sangue. Giusto appunto, dottore. Londa, ma non fa niente da pigliare con l'evidente qualcuno a suo modo, non avendo altro, ha voluto fare un omaggio alla tua bellezza. Camunezza. Ma no, no, ci vuole ben altro per la sua prorompente bellezza. Vorrei essere un floricultore, per dare il suo nome al più bel fiore. Oh, capitano, io quel fiore lo porterebbe al Camposanto quando lei da qua a 100 anni va a ingrassare la terra. Che pensiero squisito e gentile. Ma venga, ci penso io a togliere questa robaccia di dosso che deturpa la sua fantasmagorica bellezza. grazie. Ma non sono bollito, mi fanno tenerezza. No, mi fanno autostomaca. Professore. Oh signora, che è successo? Come sta signora? Totò, come sta bene signora? No, no, sto bene, benissimo, solo che il caldo di stanotte mi ha tolto un po' le forze. E lei, professore, perché è così agitato? Si è infervorato a difendere le mogli. E si agita per così poco? Ma no, non mi dica niente, mi aiuti piuttosto. È una così bella giornata. Ed è un peccato che dei fiori così belli non abbiano la loro razione di sole. Ah, è una cosa bella aiutarti. Vuole che te la porti al balcone? Sì, ma lo dia a me, ne prenda un altro e non se l'abbia a male. Un altro? Due, e non se l'abbia a male. Non se l'abbia a male, ma che? Io sono felicissimo. E allora lo posi e ne prenda un altro. Mamma mia. E so tre. Tre! Mamma mia! E un altro ancora. Quaderna. Ma come? Quattro? Sì, e non dimentichi di portare l'ultimo. Cinquine si va per tombola. Sa, l'ultimo sarebbe un orfanello se rimanesse lì da solo. Ma come? Cinque? Sì, cinque perché non ve ne sono altri. Tombola, siamo qua così. Ma che importanza ha il numero quando sono così belli ed esprimono la gioia di vivere? Che importanza ha il numero? L'importante è che prendono il sole. Infatti, che bella giornata, che bella giornata, meno male. Ma io sono felice, ma che dico? Stramaledettamente felice! Capitano, mi scusi? Scusa, e di che? Di tutte le idiozie che ho detto stamattina. Ma le pare. Professore, ma la sa lei che è proprio un bell'uomo, simpatico, attraente? Le ho mai mostrato la mia collezione di dischi di questa Le voglio far ascoltare l'uccello di fuoco di Stravinsky, un'esecuzione eccezionale. Venga, che gliela faccio ascoltare, venga nel mio studio. Venga, venga. Lo voglio sentire pure io l'uccello di fuoco. Poscia, signora, poscia. Adesso tocca al professore. Venga, professore, venga nello studio. Ma no! Ma no! Ma chi? Ma no! E allora, penso che lo spettacolo vi sia piaciuto, come posso notare dagli applausi. Grazie, grazie, grazie. Qualche piccolo ringraziamento che è doveroso, lo sapete, dopo gli spettacoli si fa sempre. Dunque, innanzitutto vogliamo dedicare questo spettacolo e una prossima futura rassegna imminente, mia moglie mi può confermare, vero? Alla memoria di una persona, un collega, un attore, un grande uomo, il marito di Maria Pinto, Antonio Quintavalle. Che purtroppo ci ha lasciati un po' di tempo fa. Vabbè, comunque passiamo ai ringraziamenti. Dunque Rosario Norma per le scene. Rosario, vieni. Salvatore Basile in cabina di regia, audio e suoni. Giovanna Rescigno, la nostra sarta. Salutaci Giovanna, salutaci. Don Genny, il parroco di questa meravigliosa struttura che ci ha dato la possibilità di fare questo evento. Silvana che si è tanto da fare a botteghino e veramente ha avuto un bel da fare. Dialogos Communication che praticamente ha organizzato questa ripresa tivù, e ringraziamo. E poi, come si usa fare, alcune compagnie che sono in sala. Innanzitutto Franco Tortora, buonasera Franco, grazie. La compagnia degli ignoti rappresentato da Marino Gennarelli. Sì, sì, sì. Le maschere, c'era scritto Mario, non c'è bisogno del suggerimento, grazie alla compagnia delle maschere, grazie. Gianni Arillo, rappresentante della compagnia Lasciatevi Incantare, grazie Gianni. E me la conservo per ultimo perché faccio parte pure io, abbiate pazienza. Bruno Anselmi della compagnia dell'Anfiteatro, che sono qui, Antonio Enrico, Lina Civero. Inoltre, infine, praticamente lasciamo ancora gli ultimi ringraziamenti, come detto, a Bruno Anselmi che ha collaborato a questo spettacolo, al regista di questa compagnia Mario Cerasuolo. Ma lo lascio, aspetta un attimo. Infine, e che poi cederò il microfono perché praticamente non è compito mio, perché è lui il maestro di queste cose, al maestro Nando Iannuzzi che ha collaborato con noi. Grazie, buonasera a tutti. Io prevalentemente faccio il presentatore e conduttore, solo che un po' di anni fa mi coinvolsero a presentare delle rassegne, mi hanno fatto innamorare utriata e ci voglio stare pure io, specialmente quando ci stanno personaggi come loro e un regista come lui e tanti amici che ci vengono ad onorare. Voi sapete che soprattutto quelli del settore sapranno che dietro la preparazione di una commedia, che possa essere importante o meno, c'è tanto lavoro. C'è lavoro di giorno, di sera, qualche volta nei festivi e di notte. Lei ne ha fatto tanto. Daniela Bosco. Grazie e buonasera a tutti. Sì, di lavoro ce n'è stato tanto, speriamo che lo spettacolo vi sia piaciuto e vi ringrazio tutti e in particolare stasera, oltre a ringraziare tutto questo bellissimo gruppo che ho avuto il piacere di formare, voglio ringraziare il mio regista Bruno Anselmi, con quale ho appena finito un lavoro di successo, Di solito un attore, un'attrice ha un regista. Io sono un po' più fortunata perché ne ho due. E in particolare devo ringraziare Mario, vieni Mario, perché io sono stata, ho recitato per tanti anni da quando ero piccolina e poi mi sono dedicata al dietro alle quinte. Però non mi sono accorta che erano passati 20 anni. Stavo da 20 anni dietro alle quinte fin quando Mario... No, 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 me l'ha fatto notare Mario che erano passati 20 anni. Quindi ci siamo trovati in un contesto in cui abbiamo recitato insieme e da là abbiamo dato vita a questo. Quindi io oggi festeggio un anno esatto da quando la prima volta abbiamo recitato insieme e poi abbiamo deciso di mettere su un gruppo. Grazie. Vuoi dire qualcosa? Sì, volevo salutare una persona che non è potuta essere presente qui. L'autore di questa commedia, Umberto Castaldi, è un contemporaneo, un caro amico ancora vivente, ma purtroppo non sta bene e quindi non ha potuto raggiungerci e vedere questa rappresentazione. Il siparietto, come avete sentito prima, è nato 40 anni fa per sua iniziativa e quindi spero che vedrà, cioè, vedrà sicuramente questo video quando glielo porterò e lo saluto affettuosamente, un caldo abbraccio a Umberto e il vostro applauso. Grazie a tutti, buonasera. Io vorrei dare un ulteriore e ultimo ringraziamento ad una persona che ho avuto la gioia di conoscere personalmente quest'anno. Lei la conosco già da tanti anni e ho portato alla ribalta dei palcoscenici grandi artiste, non vi faccio nomi. Stasera mi prendo il privilegio di portare Maria Pinto. Lo dovevo fare, lo merita perché è brava. Ma mi fa chiacchiere pure a me. Allora sono in fase di organizzazione repliche di questo spettacolo, quindi se nel caso vi dovesse piaciuto un poco questa commedia, divulgate la voce e quando vedrete la locandina c'è sta una mogliera condignosa, veniteci a trovare ancora e mandate i vostri amici. Buonanotte, grazie, ciao.